Purle yucho party la khat na khat ke thikatare. Tani isa samtam ra tile thikata no mo be khana ke longkang ta ba rong le tsangana. Itsi kyo ta sabe na tile tsa ko. Hello, aro bi mola channel te apnan sob manu ke welcome kuri ase. Bishi khushi din aji to. Kile man bhabna te bi nai. Moi duijon aji inika log kuribo pa to. Moi to tai ke log kura to bishi blessing ase de. Kile man tai to mohan la area la pastor ekta ase. To content hoile bi nabanaile to moi bi mon aram nai. Tai to talent bi bishi talent ase. Gana bi bishi bhal para compose kure. Etu karne tai la channel to moi la link description te dibole ase. Subscribe na kuri kena thakia manu kunba thakishe koile subscribe kuri dibi. Aro tai la gana bi apnan bi enjoy kuribole pare de sai kena. Tai bishi bhal composer ase de. Bishi bhal para mohan samtam la gana khan compose kuri thake. Etu karne morom para tai ke support kuribi de koi kena apnan ke request kuri ase de. Etia etu pastor para moi la family member khan ke message dibo koi ase. Etia etu tai ke time dibo de. Sob manu ke salam. Aro age te hoine koa nishina, ek din achanak moi ghor te boha time te tai ahi kena log paise. Bishi khushi paise. Tai log kuri kena ja piche te, tai laga family members khan apni khan bishi moi ke support dise. Moi ke bishi madad kurise, bishi khushi paise. Aro bi narukhi kena enika he moi ke madad kuribole etu bi request kuri ase. Aro aji bi achanak ase, moi olop tai khan ghor opor te ekta kam nimite ahise. Call kurise, tai bohi ase koa para, "Ini ekta prathana hoile bi loi kena jabo," koi kena moi ahise. Aro enika khushi para log pa nimite bishi khushi paise. Tai moi ke bishi bhal bhal kotha koi ase, hoile bi moi manu nishina gana bhal bi nakure, ini compose hoile bi iman bhal bi nakure, hoile bi moi para ta, moi gana bishi morom hoa para, moi gana olop solop enika kuri ase. Hoile bi apni khan bishi morom hoa para, alak jati hoile bi kiman jon kotha nabujile bi moi laga gana huni ase, bishi khushi pai ase de koi kena, etu apni khan sob ke etu khushi pa laga etu koi di ase. Ketia mohan bishi boring hoi jabo na, nijor gana, sabi mohan na samtam kotha nabuja manu tu, gana bi English la bi, Hindi la bi, Nagamese la bi, gospel la bi, anyone hunibole pare. Ketia gana hunibo mohan mon aram pala ekta thake de. Etu karne kotha nabujile bi morom para tai la subscribe kuri kena rakhi dibi, aro tai la gana bi sai dibi koi kena apnan ke koi ase de. Aro moi ekta kotha kobo de, etu samtam kotha para kobo de. Moi ke map rakhi dibi. Isa samtam rati purle yucho party la khat na khat ke thikatare. Tani isa samtam rati la thikata no mo be khana ke longkang ta ba rong le tsangana. Itsi kyo ta sabe nar cho ma pastor bai khang sa. Ro ta be khana nar sa khi nar satok te apate chingnong mi ko le be khana ina za chom chi jare na. Aro aji moi duijon la content iman khata thakibo, tai bi office te jabole bishi tara tara ase, aro moi bi ekta kam ase, etu jabole bishi tara tari kuri ase. Moi hope kuri ase na, apnan aji rati bi tai ke support kuribo koi kena hope kuri ase. To moi duijon yate prai khata prai itu de, itu de. To video tu kile iman khata enika bhabna nakuri dibi. Tai aha la nam prai kurise. Moi bi tai ke, tai ahi kena choto content hoile bi naloile tu moi bi mon aram nai na. Etu karne choto content banai dise. To kun kun pra tai ke age te support kurise, bishi thanks. In return, apnan family opor te bi bless kuribo dibi koi kena mola message apnan ke dise. To aji bi napahori kena tai ke support kuribi de. Cho next video te log pabo de. Bye bye.